Ujosa nyozo utu kudusa po. Ndizotani ya Malawi. Kudusa pa zitapu iti kudusa pa tinadusa po. So ndizotani ya Malawi. Moni wose. Ziko. Peleka ule mkwari retired Chief Justice. Ziko. Peleka ule mkwa Vice President watu. Bambo Isika. Peleka ule mkwa President wa Chipani cha Mafunde. Komanso Chimwene wanga. Komanso Member of Parliament wako Baraka. Peleka ule mkwa Secretary General watu. Organizing Secretary. Treasurer General Mafunde. Ahula ndirabu. Ipeleke ule mkwa Director wa Mai wa Mafunde. Mkwa Provincial Chair watu Bambo Sakwia. Komanso a Director Mai Pipe kalikuwa pamenepa. Mai mani ziko mkudi mwabwela. Ipeleka ule mkwa District Governor watu wako Baraka. Ine ndikadisa chita recognize Bambo Mpepo sindichita mwinoi. Ndibwezi lijambale osaona nyengu. Mena majamai koma mbwele kubaraka ndati kubaraka kuli antu kumeko nisapeza antu inene. Baja ine ndi makana zotuta antu matraki. Kwani manager umango zifusisa weka. Koma kumene koko kubaraka ako ndizaone antu aliko alibwela nuzaone noka. Ineyo mafumu chonena ndilibe ingo chokoza kwa hiyo ikomo. Sopano Bambonesa akundisekesa hapa mena kunena za kuti antu akumapita kwina kwache kukala ndirama 50,000. Ndiye kumve zimene zinandionekera ine last week la chitatu ndimapita kukapangisa la chinayi ndimakapangisa nsonkhano kuchingale. Ndiye afumu akuchingale ananditumizira uthenga. Amayi musabwele la chinayi mubwele la chitatu chifukwa ife la chinayi tikututidwa magali moto tikupita kwina kwake. Ndiye ife iweyo mwana watu sungabwele kuno kuchingale kuzapeza ife kulibe atutidwa magali moto. Ndiye tiyansonkhano usinthe ikhalela chitatu. Ine ndati fumu ikandilamula na ine fumu sindisewelesayo. Fumu ikanena ndipanga zomwezo. Ndiye nasintha meeting ija kupanga la chitatu. Ndiye zulo unabwera Nyamata kuchokera kuchingale kuja. Kuti mukauza mai kuti kuja kwatutidwa magali moto kuja tinapita. Tinaenda bwino. Mwina iwo sakuzwa kuti amatita nila chani. Amakati suzula. Kuti ngati lili banja tikangane kwina basi tayata. Funso zikuyenda uno ni mwezi wa Mei ufumu ya tuntu ikudandaula kuti chakudya palibe ndiko ndiye kuti zikuyenda
Kono ngaboti ine namba kuti inu mafumu akuti inu ndinu akuba. Akuti inu mamba makuponi. Kodi makuponi mamba atatu aja. Atatu aja amagawa upanda federeza. Federeza uzakula meuja. Kodi mukukumbukira mafumu kuti kuno inalipo nthawi mumalandira makuponi akatiti kuno. Kuponi ya mabwela kuno federeza yo makakula 500 day. Ina ndikumva nazo chisoni kwambiri mafumu akamakusewelesanya. Ndikumva nazo chisoni. Koma lero mutenge moto pano musatenge kusiya. Ine ndabwela na mafumu ndili nanu mau. Katafuneni mapata ma 50,000 ndi anu ndalama zanu zimezi ya usadandaula ya. Zimene zikumo ndikitisa chisoni ya kuti ena sakulandira ndiye kaya osalandira ja. Ndiye sasuzulidwa watu ndiye. Papu! Olemegezeka mainda abambo. Timuyamike Mulungu kuti watipasa siku ngati iti. Ine ndabwera kuno chimwene wanga nditana kuti tiye ndikacheze kubalaka. Ine ndili ndi uthenga ndipo segment ili yonse ya society yathu. Achinyamata, azimayi, mafumu, ndili nanu uthenga wake. Kuno kubalaka aliyense atenga uthenga wake. Inayo kuno kubalaka ndinamangapo zinyumba constituency imene inali Angalande ndinamangapo ine 2013. Ndinabwera kuno ndinamba kuti mfumu ina inanyozedwa msewatala umwe ukati nkati ya mfumu andani amene anapita mfumu amponda Amatola mfumu Amatola anapita kumaliro kumene kuja boma yantha imeneyo kwazuza mfumu aja mpaka kwa vula zovala kwapaka chiteza ineyo ninabwera kuchokera ku Blantyre osambesa chifukwa ya kuno ndi kuno anthu ndi achingoni kandi achani koma mukhoza kuvomerezana nane kuti ambiri mwa ife amene tili Amalawi amene tili ayawo makamaka amatuuza kuti mfumu siyoseweresayi. Siungaivule mfumu ndikuitukwanayi. Mfumu kayonenepa, kayosauka, kayoifupi, kayotani, koma iwa suma yangana mfumu yo uma yangana mafupa amene mfumu ya kalira makolo wake. Sopano abambo Chakame anandiloza sana wati zimene akunenazo ine ndingalese ine ndimulesa munthu kuchapaka ndimulesa munthu kunena zimene akufuna koma kungoti ine ndili ndi funso kodi ine wina ndibere chikwama changa ndiye pesi yanga ija anthu azindinong'oneza kuti koma mayi imani ndi amene atenga ikatumba chikwama chanu chija ndiye ine ndiauza mayi imani kuti mwandibera chikwama ndiye aziti iya sinabe ndithu mwina ang'anani kwina ifeyo ineyo ndiye ndinena kuti ndiye tione tuntumbamu tione ntumbamu kati mulibe chikwamacho osandisecha sindikufuna amene ayo sanabe amene ntumbamu mulibe chikwamacho ife anthu osusa siti mapempha zambiri tibango tikaoneka undulayo kodi maina onse ali mommo kodi tikapange audit zili bwinobwino osamba lero ndiyatauza kuti sizingachitike ndiye tikudabwa kuti kodi amayi imani chikwama changacho ndikuti chili mtumbamo mukuopa chani kuti anthu akaonemo mukuopa chani papo olemekezeka mind abambo this is a very serious matter muna muziko panapezeka chaka china anayika zonse ziwiri chimashini chimene chikunenedwacho
ndi zowereka pamanja. Umu mashini mumatuluka zina lina, zowereka pamanja zimatuluka zina lina. Mukundimva Malawi? Anthu akamakaniza kuti tikaonemo mwina alongamo kale mayina. Ndikumva nazo chisoni kwambiri. Chifukwa ine ndikale mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndiye ndione kuti koma anthu sakukondwa ayi. Sizikuyenda ayi. Tsopano ndizikakamiza kuti mufune usafune ine ndilowa basi. Kamba chani kuti ukapangemo chani. Amfumu zimene mukupangazo sizikutikondweresa. Palibe chimene mukupanga. Ndiye ukanilire kuti yayi koma ndikapange ukufuna ukapangemo chani. Amai matondo kalipasi andu asamaone ino azimba kutenga olemekezeka manje abambo ine ndimafuna kubweresa ma statistics kuti mumvesese chifukwa kuno kubalaka kulima anthu ophunzira kwambiri ndiye zina kumangozinena mwakuluwika anthu akukuchitani dala confuse kumuzi kuno. Nkhani yayikulu ndiye kuti World Bank amaiko akunja anena kuti anthu 6.2 million Malawi muno akhala opanda chakudya chaka chino. Chaka chaka kunali 5.2. Chaka chino akuti 6.2. Koma mwezi wacha ndi uno wameti na ine akuti tikukolola chili pweche. Koma kulibe chakudya. Akili simunatire fetereza. Koma mwanji tizimomera zimenezo. Wanji tiziauza anthu zimenezo. Wanji kuvomera. Apapa zasokonekera. Amalawi pepani. Timaisa zienda sizinaende. Ndiye ndibwera pano zingoti zikwenda. Ufuna usafuna iwewe uzandipotera ine. Kodi mafumu zona. Kodi maasa matipase pase kulanda. Mwana wafulo matani. Voti ni ntumba mwanumo. Ndiye ndibwera nena kuti undipase ufune usafune. Ndi ulepu mene woe. Ndingasanga ndina kutinka ndi moto. Ripoti yomweyo akuti 70% ya Malawi ali mu umphawi wakatiti. Tsopano 70% muno muziko mwatiti 21 million ndiye kuti 15 million akukhala mu umphawi woopsa. Ndiye ine ndikuonekera kwambiri ndikamaenda m'mizimu ndimakonda kuyenda m'mizi kwambiri ndimakonda kumanga zinyumba za anthu. Ndiye ndipeza pakhomo pa mfumu. Kale pakhomo pa mfumu muyambira kuona anthu akungophika usiku tuchi akuphika zinsima anthu akumadya. Koma pano ufika pa khomo pa mfumu paja mfumuyo milomo ilimbu Sabano ana amuzi muja timangosoka na pakhomo panu paja tikuzwa kuti sima tikadya kuti kwa mfumu kongo. Amfumu ango izungulira nyumba kusowa pogwira mudebu mulibe jabiri. Ndiye umaizungulira nyumba ija. Ndiye umapeza kuti mbali inayi kulilata, mbali inayi akoma chitini, mbali inayi plastic ya black. Ngati mfumu yathu tafika po ichita dehumanize ndikumagona nyumba ngati zimenezo. Kulikoposa kotani iwe ndine bale wanga. Kulikoposa kotani ngati tikunyoza mafumu athu kumakhala moyo umenewu. Nanga anthu akhala moyo wa mtundu wanji. Ndiye kuti akamati 15 million ali pa umphawi akunena zona. Sopano inu anyamata ndiye akunena kuti inu anyamata 30% ya anyamata muno muziko ilibe chochita. Angoenda
njinga kulepera kukwatira kaukwatikenika kulepera akapangana chani kazi zimene zikupeteka kwambiri ndizakuti ana atu akungozimangirira kusowa pogwira ndabwera ndiutenga Anyamata wina afune asafune Kabaza nabwera ndi ndani Kabaza nayamba ndani ndipo nthawi imeneyo ndimapereka njinga za ulere Anyamata anga aziendesa azimayi anzanga maenda ulendo wa utali kukafika kuli basi kukafika kuli chipatali koma panopo ndi njinga ya moto azingokwera njinga za moto zija nthawi imeneyo ndimapereka za ulere kati nayamba ndi 200 kali ndinayiuza nduna yanga kukachita launch palilangwe lero kwafusa a Kabaza Association mu database mwawo muli 2.6 million motorbikes muno muziko njinga zija zinazaza zinasanduka 2.6 million ndiye kuti Anyamata akuyendesa njinga zimeneje chimene kundipweteka kwambiri ana ili ndichakuti ambiri akuyendesa njinga zija koma njinga zija amangolembedwa kani kuiba kwake ndi kwakuti palibe chimene timakondwa ife kwasira nawo swanzatu ovutika akakakeni kazipangana atosauka ife tadumpiramo mmene muja ndikumakula njinga zija 5 6 ndikuwatenga Anyamata omwewa ndikuwalemba ganyo akaendesa masanawa mazulo ndikuwaponyera 2000 azipita kunyumba ine ndikamaona ndati Anyamata anga kuendesa njinga nayambisa Kabaza Anyamata kuendesa njinga si zawo lonjezo kwa ina Anyamata ndicholinga changa choti ine ndikalowanso njinga ndizagawanso zina ndiye ine ndimayangula ndiyanzanga yena kuti kwanu kosopana kufuna kupanga chanda tiyayi ndikulunjika kwa Achinyamata Achinyamata amene ali ovutika Achinyamata aja ndikufuna nzapase zinjinga ali zinjinga zoma zitenga kuti ndati ndimayitanisa ku China ali ande ndifeyotu ungotiuza ife tibwere factory yopanga njingayo tizangosegula ku Malawi koko kuti anawo azilegeda kuti what am I talking about? I'm talking about business imene ndikuinena ya njinga za moto koma njingazo zizapangidwa konkuno Anyamata atu azizalowa ntchito so kumeneko chachiwiri tawi imene nali president chonde mukaona anthu akubwera kuzapanga kuno kampeni azikuuza ni zimene anapanga pokale asabwera timafilimu kuno ya kuzadya bwino kuzagona pa bwino kwafusa kuti nyumba unamangapo kuti iweyo Samaria maibana Samaria uyo yachitatu papu akulu amene mulibe nazo ntchito ndikukamba ine pano pali Achinyamata mbiri akumvesera asiyeni amvesere uthenga uwu chachitatu pamene ine nali president ndimanyamula zisulo ndikumagawa ndikaenda chonchi ndiye kuti bwenzi uko ku stopuko nditayika standi ndiye kuti dayika zisulo kumene kuja Achinyamata azipita kukatenga kumene kuja pakugole zisulo zaje zimakhala zoti zopangira welding ina amayi ndikufuna zisulo zikapanga mawindo ina amayi ndikufuna zisulo ndizikapanga pagalaja ina amayi ndikufuna chinchini chopangira popcorn ina amayi ndikufuna kanchini kopangira mafuta teza ina amayi ndikufuna machini osokera mukundimva amayi ndabama zimene zija pamene ndinkachoka chifukwa zinali zambiri nakula zambiri zinali zazaza warehouse ndiye ndimangoti ndikamaenda kwata pamene muja
zimene ndi machoka zili tototo ndiye pano tinalepherana kodi zijazi chifukwa aliyense amaopa akabwera tikatulusa zisulo zija tikamapanga anena kuti ndi Joyce Banda kupanga ndiye kuzikakamira momuja ndiye ndangoti zisekeleni pa 16 September ngwati sazani pasekiwa kumene kuja ndikangosa chisekocho yachinayi kwa Chinyamata ndiye kuti ine ndili president ndinapita ku South Korea kukafunsa kuti anyamata athu bwanji azizagwira ntchito kuno koma atandiuza ma condition yake ndinalengezaso kuti simupita sindikufuna kuti ananga akazunzike ndiye ndinapita maiko ena aku East aku Middle East ndiye anandipasa zintchito zija ndiye tinabwera tinalemba anyamata ena anapita ku Kuwait ena anapita ku Qatar ena anapita ku Dubai ena anapita ku Abu Dhabi kodi nkale kamuzuto anyamata amapita kutheba paja sama pita kutheba akanapita suti kesima panda kantu koma mabulangeti amangirira pati pang'amba apa mukukumbukira mphamvu ndiye ine nane ndikuganiza kuti ziko lino sikuti ati azapindule ndi anyamata ndi asikana athu akamapita kukagwira ntchito kumene kuja ana watima kakamiza akamapita kusekula akaunti kuno kuti ndalama zawo azisunga kuno azisamalira makolo akamatumiza ndalama zija ndi forex maiko ena muziko muno mu Africa akumakhala ndi 2 billion 3 billion ndalama zakuti anaja kutumiza kumuzi zimene ziya zikuthandiziraso ziko kukhala ndi ndalama zakudya zokwanira mukutimva sikuti zizathandiza anyamata okhawa yani ine anyamata amene natumiza 2013 napita chaka chatha kusonkhana ndafika pa hotela paja ndasika ndiye nsika na uja kuti mami tilipo betu ndati iwe ndani ali mami si uja muna titumiza kuno 2012 ali ndiponso mutipase nthawi mawa titengane tonse tizakupase mmoja kansika na kaja pakalemba manager ndiye kuti manager hotela yose ka manager ndikamene koko olemekezeka maindi abambo tili ndi mphaso ngati amalawi ngakhale tisapange skulu kwambiri koma timalimbika ntchito tikapita kunja tikapeza mwayi timakagwira ntchito yotamandika olemekezeka maindi abambo ndiye ine ndisana inene imeneyo ndinayamba ndafusafusa kayi ntchito zimene mungandipase zoyambira program imene ndizingati so amene ndayimira pano ndili ndi ntchito 100,000 jobs zotanyamata zabwino olemekezeka maindi abambo sitingachitire mwina koma kupeza njira zothandizira abale athu kuti apeze zintchito agwire ntchito adye chokwanira alibe chokwanira chifukwa palibenso njira ina zinthu zasokonekera zinthu zativuta ndiye mwina chizungu chimene mukumva pa wireless chionena kuti IMF have cancelled or they have withdrawn the program physical discipline ndiye sopano mmizi mwanthu kumangoti kuti akuti chani akuti chani iwe amalawi tisamakuluwike yani ndizosavuta zatisokonekera Malawi azimayi anzanga amene mmapanga geni ndizolowa ndizotuluka kodi ukamapanga geni zichuluke ziti asopano ife ngati ziko timatolera misonkho kuyika mudengu ndiye timatolera zakudya zotipasa utikonda ndiponso totipasaja amayang'ana kaye network imene uli nayo ndiye network ndiye mtunda wake ndiye ndiuno ndiye akujaja atipase ndiye timayika mbasket momucha ndiye sopano timalima mbewu zathu ndiye timatumiza kunja ndalama ndiye zikabwera timayika mbasket momucha sopano zimene zimafunika ndizakuti kodi zolowa zija ndizotuluka kodi zotuluka zija zikutuluka bwanji chifukwa zimafunika so inu iwe ngati mtsogoleri
walesa anthu aja kuzidya mwauve kuzindikira kuti dzikoli tikaseweresa ndalamazi amene atasowe ndi mankhwala kuchipatala amene atasowe ndi mabuku amasukulu ndiye ine mukukumbukira kuti mtangolo wa president choyambirira ndinalanda nduna zanga magalimoto awiri kwa aliyesa anali magalimoto awiri ndinangowauza kuti aliyesa azikwera imodzi mungakwera galimoto ziwiri nthawi imodzi uku kukhala pewa lina kupewa lina zimenezo ndizoona ndiye tinalanda imodzi kuti aliyesa akhale ndi galimoto imodzi komanso ngati mukukumbukira ine amene ndinadula malipiro anga malo moti muzindipasa izi muzichosa 30% muzipereka kumakoha kwa anthu olumala olemekezeka maindi abambo ndiye ndalama zimeneja zikafika mmene muja vuto lativuta kwambiri limene akuya nalo akwa yemwefu ndilakuti zolandira zija zikumwazika mwasanga mwakeyalesi zolowa zija sizikuoneka ndiye kuti sopano muja mukasala mopanda kanthu ndiye sopano ndiye timathamanga kukatenga katapira ndiye ngongole zija zikuchuluka kwambiri ndiye ayemwefu angoti awa basi sopano funso limene ndili nalo kwa inu Malawi akuti amene tikumva mawiresi tikumva zonena kuti achimwene takhani pe mukundichita confuse akuti zolowa ndizotuluka pamene zakutira ndipakuti anthu aja atiluza anthu aja atilanda ndiye kumamva ino anzatu kumalawi kuno zonena kuti muziko mina jonjo zimene zavuta kwambiri kuziko kuno ndizonena kuti sopano atatiuza kuti takulandani ndiye ifeyo kumizi kuno nanga sitimangomvera pa wireless achita bwino kuzitenga zibe ntchitonso zimenezo kodi pamene pa amayi pipe muzingobwera kuzapemphesa sima kunyumba kwanga lero kubwera ana alibe chilichonse ine kutenga kupasana inu lendo simama mubwere amayi kunyumba kuchandangokhala kutenga kukupasana ulendo ndiye sikulina ine ndinena kuti wawo basi ambezisi sindikupasaniso kaoneni njira ina yochita simumamvanso mukungoti ndikakupasani mungomwaza ndiye unganene kuti ana inu tayang'anani kuli ng'oma tizipina tichite phwando kuti atimana makobiri zoona honestly and truly inetu Mr. Chakame mukuseka ine koma zina zikundilisa ndithu ife zina zimene tikuuzidwa ngati kuti ndife ana ang'ono mutu mumulibe kanthu sizingatheka kuti atilanda ndalama ndiye wina anena kuti tizikondwera achita bwino kutilanda zoona zimenezi pamenekezeka maindi abambo ine ndiyankhule ndi azimayi azanga azimayi nthawi yatha yokuti bambo azikhala kukudwala ninu adwale ana achuluka ndi adesa chani inunso akudwaleni ndi phokoso kulongolola kufusafusa nati mwandika iyi kukuona manja komba akomana nazo ti kunyumba sopano akamachoka munthuja kungo kumangani chingwe pakosipa ngati mbuzi ndikukumangirira nuku zoona zimenezo Malawi zimenezo zingakuthandizeni chani ineyo ndimanena ngati ndikukutozani koma sikutoza inenso ndinadusamo mmenemo tiyeni tiyang'ane masopasokolo ukayamba kuchilimika iweyo umamuthandiza mamuna wako amakhala pa mtendere kuthandizani ndimalize ndikunena kuti mukamachoka pano akufunsani kuti kodi kumeneko amakuuzani chani ndiye mwauze kuti akuti zinthu zitatu kudyesa bongo kudyesa kamwa komanso kulimbisa thupi akati kudyesa bongo ndi chani mwauze kuti ndi sukulu dziko losaphunzira limamvesa chisoni silingatukuke tsopano dziko la Malawi olemera kulemererabe osauka kutani tsopano kale lonseli makolo athu ena fe tinachokera kumuza natiphunzitsa sukulu linatheka
panopo makolo akulephera kuphunzitsa ana, makolo akusowa chogwira, makolo akusowa chochita. Ana tsoka lake, ana amene amakhala nzeru kwambiri ndi amene amabadwira kumuzi, ndi amene samakhala sowafiza kuti mwana uyu akanangophunzira akanakhala dokotala. Ineyo chaka chino ndaphunzitsa anyamata 1500 ku university, ndipo ndatumiza ku secondary ana 1500, koma ana 31 ataphunzira ku university ndatumiza ku America kukapanga masters. Ndiye ndikamayankhula ndikuyankhula zoti ndikuziziwa. Akamabwera muziyauza kuti ife sitikufuna kumva nthano, mutiuze kuti kumene munachita zimenezi. Ndiye ndati mukakumana nawo mwauze kuti akuti kudyesa butu ndi sukulu, Joyce Banda walamula kuti wina afuna safune. September akalowa mboma, sukulu ya secondary izakhala ya ulere muno Malawi. Koma ukunena zona, koma iwe zikoza kuteka, ngakhale titati tisafune, koma zisaipire anthu akumuzi okha. Ife tikuti akulumizana anthu ngakhale ku England khale ku America. Sopano anthu akumuzi akulephera kuphunzitsana sukulu. Ndiye tingolisiya ziko likhale chocho, kusogolo kwache zizatha bwanji. Ena aphunzira, ena osaphunzira. Zona zimenezo. Ine ndikunena kuti ana ku secondary Malawi muno apite ulere, ubwino wake ndikanena chonchija. Nzanga zimayi walowa president ku Namibia uja, mwini inangota 3 weeks ine ntalengeza ku ndamva naye so wachosa school fees. Ana ku secondary ku Namibia akupita ulere. Ndiye izo tisalire kozitenga ndalama akufusa kuti akazitenga kuti iyeyo ndalama iyi zijamukulandira mafifite zija zikuchokera kuti mafifite akulandira mafumu aja ndi azimayi akuchokera kuti ana atu wina akuna safune ana atu azapita secondary ulere. Olemekezeka maindi abambo akati mpe Mungu auza kuti akuti amene uja waponda mwala musiyeni. Kufenga yena mama une kufengako kufenga business say kufenga zome mama taliti mulungu waya mama wasa kutoka kulubako ukoma kwaje kwa mabitingiwa mena anenera bambo bisika muja kuti kuseka kosefu kunyuka kuti bekena kalikosi baba kukina mwaka titi ababa bilo kunyuka joya mama mwela wanelekeza maindi ababa pama kugesa mutu kwa mweku maphunziro ku university maloni kuti ana atu azipita ku skulu mahostelo ogona abwino. Olemekezeka maindi ababa chachiwiri kudyesa kamwa ndi chakudya chokwanira. Palibe mfumu ingalemekezeke, palibe banja lingalemekezeke, palibe boma ingalemekezeke. Yo pempesa yokanda chakudya chokwanira. Olemekezeka mafumu yeye ndikunena kuti kulima kwa kawiri pachaka ndi kudyesa kamwa. Kulima kudyesa kamwa komweku ndikukhala ndi chakudya chokwanira popeleka feteleza wangongole kwa anthu. Olemekezeka maindi abambo tinapelekapo 2013 mabagi awiri anthu ajaza peleka azabweza pokolola. Ziko lino linakolola chakudya chokwana 3.9 million metric tons. Chofuna chakudya cha ife ndi 2.9 1 million overproduction. Olemekezeka maindi abambo ifeyo sifalesia koma itikapanga maprogramu targeting yake yosalongosoka mara moti mumpase wachilimbire kuponi mukukapasa okhala ngati ine sopano ine kuponi ndiye awa angalime ndani awa ndini ndiye kuti awa
ine ndikalandira coupon awatenge fetereza wango gole mkazi wanga tiye tikatenge 6 packs tiye tikatenge 4 packs ndiye kuti chakudya chikandi chakudya chokwani ziko likandi chakudya chokwani komanso mafumu mukafunsa afumu a ujeni kajabu mukauza mbuyangao afumu asawali kuti pakana nayo wala zina lanu tupepani mukafunsa afumu asawali ikamakana nthawi ngati November ine ndimakhala ndikupereka chani fetereza kwa mafumu zomwe jandani nazicha pakhomo pa mfumu pazikapolemekezeka anthu azikhala ndi chakudya pakhomo pa mfumu mfumu yopanda sima imasambuka olemekezeka manje abambo ine ndimafuna ndinene kuti chachitatu chachiwiri chi popo ndiye pamene pali ng'ombe za ulere zicha zogawa ng'ombe ndikagawa zija mbuzi ndikagawa zija zili pakudyesa kama pomwepo mitengo yabwino mbewu zathu ili pakudyesa kama pomwepo osati ineyo pano ndimalima sabola anzanga malaya anzanga ndimagula 8,500 pa kilo sikutheka bwanji kuti mbewu zina anthu ajazigula $1 $1 yache yakubanki 1,700 tichilungamo chimenecho kuyela ma 8 months kukapeza $1 ma cents ine ndimapereka 8,500 ndipo kuno kubalaka ndikumena machita bwino sabola azimayi osakokhala takwala kwa yayi osabutika kulima sabola mukalima kwauza maibanda tufuna mbewu sopano takolola kuti ufuna ubwere uzatikule ndipo utikula pa 80,000 and above mukundimva amayi ena azaka 87 anangoponya pamene ndinalikola ndikuti tusabola ndiosavuta kulima atu mukuziwa eti nanena iti akale kungomeza kukakhala pena pake amangolima atu amangomera atu pambu anatenga mbewu ija mpongozi wawo kukangowaza pamene panalikola la ng'ombe chaka chatha anapanga 2.6 million chaka chino apanga 5 million aine acheso kumanena kuti koma sina tire moto kanthu ndalama zonse zachani ulemekezeka azimayi azibanga ife tikusaukiranji tikuputikiranji tikusaukiranji ndikuchalenjeni mukamachoka pano mutakwiya kuti nasabola yekha ine ndilima amene ujaza ndikugula basi chachitatu ndikulimbisa thupi kudyesa bongo kudyesa kamwa komanso kulimbisa thupi sindikuziwa zakuno kubalaka koma olemekezeka manja bambo kuzipatala kuli nkhondo kuzipatala kuli zopya ukamapita kumene kuja ndi matenda ndi nkhuni zomwe kunyamula nkhuni kukafika kumene kuja awiri agona pa bedipa odwala aja inu oyang'anira odwala kukombo ndi kulibe ndiye mwagona kusi kwa bedipa sopano kodi ndi mayi ndani aja amandiuza kuti ine ndagona kusi kwa bediko koma awaso mwana wandu uyali pamwamba ikoma awandi abambo ndiye ikusokusi kwa bediko abali pambu olemekezeka mayi abambo ndiye ine ndakonza njira yakuti kuzipatalaku tisabwerese mobile clinics zipatala zija zokuti pakhomo pa mfumu gali moto ijayibwera lolemba anthu muzimu chapita kala ndite mankhwala ulere kodi nanga poti tikapita kuchipatalako timangopitira umboni kufika kuja kuti pasanso chikalata choti tikagule poti tikagule kuja lauja ali 6,000 sopo ali 1,000 mafuta opikira ali 16,000 sugar ali 6,000 zona zimenezo amalango olemekezeka mayi abambo ndiye ine pambali ya zipatala tichitepo kanthu chifukwa mtundu opanda umoyo wabwino sunga lemere yani sunga pite pasogolo ndiye manifesto yathu imene tapanga ife tizayinena siku loti tikuchita launch manifesto kumeneko kuli magesi kumeneko kuli misewu imene akunena ona bonesa kumeneko kuli energy ujeni infrastructure agriculture tourism kumeneko economic recovery plan imene inapangisa kuti pamene ndi malowa president tinali tili apapa
kuvutika kwache kunali ukuku inaye 100 days tinakavina museu ulendo maimani ndikunama tinakavina museu kunyadira chuma chija chitatembenuka ndiye akakufusani munene kuti ngati pali injini imene ikuziwa kuchosa kwa nyozo huu kutembenuza izizi kubweraso kukhala pabwino bwino ndiyenda amene aja masteni aja ndiyenda amene aja musandione chonchi mukauza kuti amusamuone chonchi jamene uja amene ujali ndi international network yokuti inuso ai choose ai olemegezeka maindi abambo pomaliza ndiyankhule ndi mafumu ineyo ndimabwera kuzapalana ubale ndi mafumu ineyo amanena kuti ndinachita bwino ngati president zaka ziwiri koma ndekha mu mtimamu ndimanena kuti ndinachita bwino chifukwa cha mafumu kunandigwira pankoni mukukumbukira nkhani ya uchembere wabwino mukukumbukira kuti azimayi tinalesa usamwalira amene akufera pano mukaone zili kuchipatalako panopo mukaone zimene akuona azimayi anzathu kumaterniteko panopo koma inu munandithandiza kuyambira mfumu kwata ine mafumu nonse ineyo ndabwera kuti inuyo mundigwire pankono tithandizane rural development chitukuko cha kumuzi komanso umoyo chitukuko cha kumuzi chaje ndikunena chani ndikunena kuti ziko linolo anthu akabwera akhala kunja kuti aziwe kuti tayima bwanji amangoona masanza tikugona muja zilindo zijatokhala ngati zodikira ujenezi zija timamanga kuchire zodikira ujenezi zilika machichopo tisimba ife kwatu timati chilindo anthu amangoona zimene kodi umu mukutuluka anthu kapena kudikira anyani pena pake kapena kupanga chani ineyo timanga uzapha tikazaona abale athu akugona nyumba zabwino tsopano imeneyo ndimene mutafunse akunama amene pauza kuti akuti mupite kulimbuli mukaone town imene wamanga yeye kulimbuli kumulanje yogona azimayi amene kunaenda mazi akuti mupite kuphalombe mukaone nyumba zimene chochipanda wamanga akuti mupite kuzomba mukaone nyumba zimene chochipanda wamanga akuti mupite kumangochi mukaone nyumba zimene chochipanda wamanga ni maisa ina mai ena ni mapasa maki ndandilo wanu umama nyumba indianga ndi anayi mali yaine ndati alihandilo wamo hamulo wanu oso kamba chani alihandiloza ndiye mafumu tikatukule kumuzi masipo servant alipidwe bwino manesi athu alipidwe bwino aziphunzitsi alipidwe bwino asilikali athu tiasamalire apolisi tiasamale ziko lino kuti lizakhale pa mtendere zimenezo maorgani amene waziyenda koma mafumu muzikhala mukuyenda monyada mukuziwa kuti inendi ndi mphamvu pamuzipanga anthu akundimvera kuti akumvereni akuoneni kuti muli nazo pakhomo panu posamalika pakhomo panu pamwana alilenji koma pakhomo po inunso mukumpempha wapamuzucha mwe mungaile tandipasa ujeni ndiye iye ujakwesa njani angokusambulanisa ineyo ntchito yanga kusambula kuzalemekeza mafumu kuchosa kusambula kumeneko kulemekeza mafumu kulemekeza abale anzanga ndimati ndikuwuzani amalawi anzanga muchoke mutakwiya lero panopo muchoke mutakwiya kuti Joyce Banda wandipanga challenge basi Joyce Banda wandipanga challenge chifukwa chakuti nyumba za kumuzi zimene ndikufuna tikamangezi zizayambisanso zintchito zambiri chifukwa ndimati kumene ndikumanga zinyumba ndimalemba anthu akonko ndimakana kutenga anthu akwina ndimafuna ndalama zijandizisiye kuti komweko ndiye kuti mizimu anthu azakhala bize kumanga zinyumba anthu azakhala bize kupanga mawindo nanga zisulo sizapereka inende mizimu anthu azakhala bize kuocherera ujenzisulo olemekezeka maindi abambo ine ndimabwera kuzakuuzani kuti muchoke pano mukuganiza kuti mukakafika mukamaka chizungulira chilindo chicha chinyumba chimene mukugona chicha mukanena kuti Joyce Banda wandiuza kuti bye chani bye chani uzu tithane nawo tikangolowa papa kalikiliki ndinamanga kale nyumba ndiponza manganso moyo wanga wose mafumu ndikupempheni
imananeni tiyeni tasamale anthuwa ndi mizimu ya mulungu sangakhala kuzunzika mmene akuzunzikiramo ife ndikumangoyang'ana mulungu akudaliseni zikomo.